Iha loron domingu horisehik mosu asidente tráfiku ida iha postu Polísia Tránzitu área Líder, PNTL liuhusi Seksaun Tránzitu Munisípiu Dili, kaptura ona kondutór mikrolet 010, no submete ba sela detensaun no komandu. Iha parte seluk, Polísia Tránzitu Munisípiu Dili halo pasa revista no prende motorizada 20, inklui karreta rua, tanba la iha dokumentus no sapa matríkula. Husu para sira tenke trata ona nia sira-nia sapa matríkula. Ida-ne'e mak ita-nia fokus. Ne'ebé ohin, durante loron hira nia laran, ita halo checkpoint besik de'it iha komandu tanba kondisaun transporte. Entaun kondisaun transporte ne'e halo, entaun ita-nia pasa revista ne'e la ba dook, mas ita iha de'it, iha komandu munisípiu Dili ne'e ohin de'it. Maibé ita konsege prende ohin, dari ida-ne'e konsege prende motorizada 20, karreta rua. Asidente horisehik envolve mikrolet ida ho motór. Ne'e asidente iha área Líder, postu Líder ne'e. Ne'ebé ita-nia kondutór be mikrolet ne'e, ne'e karta kondusaun la iha. I nia xoke tan motorizada ne'e husi kotuk, entaun to'o ita identifika nia karta kondusaun la iha. Ne'ebé agora nia submete hela ba prosesu 72 horas. Tanba karta kondusaun la iha. Nia kondús sein karta, ne'e viola Kódigu Penál 207. Kódigu Penál artigu 207. Ne'ebé oras ne'e daudaun nia hela prosesu.